Pun anu buat ibu-ibu yang nyusuin kan biasanya kan kalau bunting pertama mah susunya kadang-kadang susah keluarnya. Nih makan sayur katuk biar bedah susunya. Ini sayur katuk buat biar bedah susunya. Sayur katuk di ini dimasak di sayur bening. Nih ibu-ibu nih kalau misalnya asinya kagak keluar mampet, ini dah nyayur katuk. Nggak usah banyak-banyak, sepanci ya, bedah pokoknya susu itu, asi pokoknya, kuyup ya itu bayi pokoknya. Nyok, kita pesan lagi dah. Dah jalanannya bulala banget teman-teman. Tuh, ini gua mau nempok sawah teman-teman. Tadinya kan memang di daerah rumah gue ini emang lagi saban hari lagi hujan mulu teman-teman. Ini gue baru sempet nih nempok sawah lagi. Biasanya mah dulu gue nempok sawah mulu kesini, lagi pas musim panas mah. Nah makanya gue mau lihat nih, sekarang nih sawahnya kayak gimana nih, seberangan hujan mulu. Jalanan licin banget. Gue tundukin kameranya dikit. Nah, pusing. Jembatannya dulu mah nggak begini teman-teman. Jembatannya dulu mah dari kayu. Cuman ini jadi nggak mau jadi doyong mungkin jembatannya ya. Nah tuh dah. Wah ilah nih teman-teman. Ini sawah yang ada di daerah gua teman-teman. Di butakan rumah gue emang baru ini doang nih, sawah nih yang masih ada nih. Yang lain mah udah dibangun, yang lain mah. No, ini kayaknya mah belum lama panen ini. Sebab ini baru ditanamin lagi tuh. Ya, anu apa sih, sawahnya padinya ini masih kecil-kecil gitu, belum rapet. Gue belum opening lagi, ntar dulu ya. Nah, gue balik dulu kameranya. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi di channel Jajak Alam dan Berpetualang ya teman-teman. Gue lagi ini aja nih, lagi ya biasa, daripada tadi gue nggak ada kegiatan di rumah ya, mendingan gue ini lah, no, main sawah no. Nah, kebetulan emang lagi ini teman-teman, cuacanya lagi mubat mabit di Jatiasih ini, kadang-kadang hujan, kadang-kadang panas nih. Dari pagi tadi gue liatin ngecrek kayak hujan, kayak berhenti-berhenti. Sekarang ini agak terbentar nih temen-temen nih, cuman agak mendung. Ini sekarang nih bangsa jam 5 nih, di tempat gue jam 5. No, gue main kacamata dulu dah biar nyohor. Tuh, set ya. Ya, udah kayak ini gue kayak tengkulak, anu tengkulak bayem. Nah teman-teman. Nah ini kalau di sawah ini emang ini banyak kayak gubuk-gubuk kayak gini teman-teman, buat pak petani atau yang lagi garam sawah istirahat kalau setengah hari bengkak, buat tempat apa? Buat tempat istirahat bisa makan gitu teman-teman. No. No, masih ada yang lagi ngegarap teman-teman. Mau lagi ngegarap. Ngegarap apa nyari lindung ya? Nyari lindung kan kayaknya emang. Oh, bawa ember kan, nyari lindung kan teman-teman. Ini suasananya memang mendung teman-teman, jadinya agak cuacanya adem gitu kan, sejuk karena tadi habis hujan ya. Nah coba kita tempat-tempat ke sana sambil nanti nanya-nanya kali. Oh, lagi nyari anu, nyari belut ini lagi ngurek mau mancing ngurek ya, mancing ini mah. Nyok kita tempok ke sana nyok. Kali kita dibagi kali. Barang 3 ekor mau buat nanti pulang bolau. Teman-teman, kita lanjut lagi teman-teman. Alah, mantap lah pokoknya ini mah. Nah, emang ini kalau gua lihat belum lama panen teman-teman, cuman udah digarap lagi ya sama petaninya. Ini baru ditanamin padi lagi nih. Ini baru bahan nih, belum gede. Tuh masih bahannya nih. Lubang kepiting mulu ah, banyak banget. Blok keong. Ini biasanya teman-teman, kalau pas habis digarap kayak gini nih, terus ditanemin, biasanya emang banyak lindungnya, banyak belutnya. No, Ada yang lagi nyari belut buat lauk. Tuh lubangnya banyak teman-teman. Cuman nih kalau gue memang kagak tahu ya teman-teman. Maksudnya itu lubang belut sama lubang yuyu itu kan hampir sama ya, sama-sama bentuk lubang ya. Makanya gue juga bingung mana lubang yuyu, mana lubang anu lindung. Punya kepiting ya. Yuk, kita lanjut sana yuk. Yuk kita ke sana, nono. Kalau gue lihat ada kayak ada saung ya. Oh, yang kita tempo nyok. Nah, kalau sawah yang ada di tempat gua ini emang tinggal ini doang, teman-teman. Dulu mah banyak, dulu mah pengen ngambak tempat gue itu, cuman udah pada ditanemin anu, tanamin rumah, udah pada jadi kaplingan, udah jadi klasteran. Emang ini nyisa ini doang tuh. Ini alhamdulillah teman-teman, ini masih ada nih. Walaupun ya bahasanya nggak lebar-lebar amat ya, ya paling ya bangsa ya 1 hektar sama kali ada kali kalau gue lihat mah. Tinggal ini doang emang atu-atunya sawah di tempat gua, yang lain mah udah pada dibangun. Yang kita tempo nih, anu nih, anu saung kayaknya mah bagus kalau buat istirahat. Nah, tuh liatin ya, rapat banget ya. Wah, wah ada cantel, tuh cantel teman-teman, lagi istirahat cantel. Nah, wah, tempat gua enak banget teman-teman tuh. Ya, liatin dah. Ini kalau buat istirahat ini, kita buat ngopi, nggak ngeri bengkak, buat makan, enak banget noh. Emang kalau di sawah itu emang banyak teman-teman. Kayak gini nih, kayak saung kayak gini nih banyak emang kalau di sawah. Soalnya emang tempat petani pada istirahat kan, pada makan gitu kan, pada istirahat ke pas mau makan-makan siang gitu. Nah, makanya deh, kalau di sawah itu udah masih banyak dah. Masih banyak udah. Emang kebetulannya udah jam 5 ya teman-teman tuh. Udah jam 5 emang wayanya pada pulang kali ya. Jadinya agak sepi, paling yang nono. Oh, lagi pada ngurak belut tuh. Emang segini doang udah nih, seconcolok doang nah, sawah di rumah gua udah kagak ada lagi udah nih. Putuk-putuk ngasih ini udah nggak ada lagi. Yang baru ini doang. Oh, juga no ada no. No saungnya gua kayaknya saungnya no agak no apa gentengnya dari apa nih ya, dari plastik apa dari spanduk. Kalau ini mah bagus nih, dari asbes nih, asbes tipe A ini, cakep ini mah. Nah, gua tempok nih. Gua ngeletakin kamera dulu ya. Agak ke atas dikit. Biar gua lihat ini. Nah. Tuh, teman-teman. Ini kalau dari tiang watonnya emang kuat banget, teman-teman. Tuh emang baru dibikin bisa sih sama yang punya ini. Ini kalau gue bawa perabotan buat masak, gue ngendon masak di sini. Anu, bagi masak genjir. Tuh, enak nih teman-teman tempatnya. Emang kalau di sawah ini, gue bilang apa ya, tempat yang paling nyaman itu, yang paling indah itu selain di kamar sendiri, yaitu di sawah teman-teman. Tuh, nah, kucingnya apa? Tuh kucingnya tuh kemana? Apa ini banget tuh? Apa jon-jon banget dia? Tidur dari tadi tuh. Dengerin saya ngomong, langak kong, langak kong. Oh, banyak daun singkong tuh. Daun singkong coba nih kalau kita petik nih. Ini daun singkong nih, kalau kita petik kita buat lalap atau buat dikuningin. Nah, enak bener. Daun singkong kayak gini nih, muda-muda. Daun singkong anu, kalau daun singkong lamboh ini. Kalau saya lihat tuh. Apa nih? Garukan nih. Garukan teman-teman. Mungkin buat ini, buat bersihin apa taktik yang numbuh-numbuh di apa, di yang di padi itu teman-teman. Biasanya dirambet gitu. Kalau saya menyebutnya taktik, tahu yang lain udah. Yo, sono no. Pun pisangnya gembal banget. No. Menggelap teman-teman. Sababnya udah sore. Sebab udah sore, makanya agak gelap suasananya. Tuh. Nyok, kita kalangkeun ke sono no. Ambil nyari pun genjer buat teguk pasak, nyok. Nyok, kita lanjut lagi. Nih, di saung ini. Nah, ini teman-teman. Wuh, set. Genjer apa ngambak teman-teman tuh. Woi lah, tuh genjer noh, liatin noh. Oh, genjer noh. Oh. Genjer nih, noh, men anu ya, daunnya tua-tua udah daunnya. Udah diunduh kali ya yang punya kali ya. Tua udah daunnya, tua-tua. Tuh, tuh. Itu tuh. Nih kalau ada bini gue mau udah dirambanin bini gue nih, bini gue mah orang nggak boleh ngeliat yang hijau-hijau pisan, dia mah dicomot bae bini gue mah. Iya, no lihat tuh no, kayak gue no. Ini genjer nih teman-teman. Tuh, liatin genjer punya dia. Ini genjer ini tuh. Aduh, bongsor-bongsor banget genjer ya mah. Tuh, tempo dah. Noh. Ya tuh. Liatin kayak gue udah ngambak banget genjer. Emang kalau di sini mah genjer mah masih ada temen-temen, gue liatin juga dari dulu juga masih ada genjer mah. Emang anu kali ditanemin sama yang punya genjernya. Tuh, sabab ini di anu sih, tengah-tengah comberan. Nah, kan genjer masih banyak. Kayak tai kambing medok banget. Yuk kita kesana yuk. Lagi kita bakang-bakangan ke sini. Ini kebetulan emang teman-teman sawahnya masih banyak pun pisang ya. Jadinya emang agak ini, agak balak gitu tempatnya. Gua ya muka gua dari tadi kesangkut mulu. Tuh, tuh singkong tuh ya. Muda-muda banget tuh singkong. Noh, liatin dah. Tuh, tuh singkong. Tuh singkong seikat mahal kon 1.500. Tapi kalau yang karet masih singkong karet mah jangan mabok. Tuh, teman-teman, gua deketin Bung Genjer ya, yang tadi nih. Gua pelong. Nah, gua putar dulu kameranya. Tuh, 2, 3. Nah, gua putar kameranya. Nah, ini teman-teman. Tuh. Ini pun genjer bongsor-bongsor banget teman-teman, tua-tua ya. Pada tua-tua udah genjernya. Tapi genjer mah biar tua juga kalau dikulum enak. Oh, liatin dong. Pakai ngambak. Ada yang nanamin kali ah. Kalau nggak nanamin mah kagak numbuh kayak gini nih teman-teman. Tuh, liatin tuh. Wah, lah, bancet gede banget lompat. Tuh teman-teman. Ini pun genjer semuanya. Bawahnya ikan, ikan sepat. Noh, nyok, kita ke sana, nyok. Nyok, kita ke sana, nyok. Jadi ini gua ayang-ayangan sendiri ya teman-teman ya. Kebetulan juga si koki kebon ini juga lagi belum balik gawe ya, sama Bang Unil juga masih pada sibuk gawe. Gua bang kebetulan aja tadi di rumah, daripada gua gulang-guling luhalahe kayak anu, kayak nggak betulang, mendingan gue ini onclong-onclong tuh. Onclong-onclong, emang gue mah resep ya sama tempat-tempat gini. Sababnya emang gue dari dulu mainnya di tempat-tempat bala. Dari dulu, dari masih kecil. Makanya kalau nggak main di tempat bala gitu gatel tuh, gatel bawaannya, pengennya asuk-asukan ya teman-teman. Nah ini tuh teman-teman tuh, noh, noh, ono ano, ono padi yang masih anu, yang masih piyik, masih kecil tuh, tuh lagi disapih sama mamanya, dipisahin maksudnya gitu biar anu, biar nggak teradu ke rumput gitu. Nah kita tempok nih, anu saung. Nah ini ada saung juga teman-teman. Tuh, ini juga tempatnya enak teman-teman tuh. Ini saungnya anu dari spanduk partai kalau nggak salah. Dari spanduk partai apa spanduk caleg ya. Tuh, bumpaya sampai bongsok-bongsok banget teman-teman. Dan ini emang kalau ada emak-emak ini atau ibu-ibu komplek, habis diputesin palanya. Anu bumpaya tuh. Nah, banyak tuh pun sayuran. Nah, ini tuh gini kan tuh pun apa nih? Ini pun anu, pun terong, terong kopek. Nih teman-teman. Ini terong kopek teman-teman. Noh, terong kopek ini. Ada atu ya. Genjer banyak banget teman-teman, nggak usah. Kalau di sini mah kalau kita namanya kita niat nyari genjer udah banyak benar. Genjer noh, lebar-lebar noh. Cuman masalahnya kan ada yang punya. Paling nggak kalau kita camat comot tuh takutnya kita dipeletar sama yang punya teman-teman. Yang kudu-kudu minta pun cabe. Kagak ada buahnya, puntet banget pun cabe. Tak gedean kali kalau udah musim hujan mah. Tuh. Nah, kalau ke sono ino, ono kampung teman-teman. Ono kampung sawah. Nah, ono kampung sawah. Kalau ke sono no kampung saya, kampung Pedurenan. No kalau sono legok no. Legok. Bagol, kalau bagol mah butak nang sono no. Kalau legok mah butuhkan ngalor no, kalau ke sono no anu bagol pemancingan. Nah, kalau di atas tuh Pedurenan, teman-teman. Nah, ini ada yang jeli juga nih. Ini ada yang jeli nih. Terong. Buat anu, buat dimasak cabe enak bener. Makannya pakai beras Dapat dari RT. Wah, lah enak banget. Tuh. Ada bantalnya. Tuh, ada ringkok. Enak banget tempat ini mah. Asli dah. Tuh, gua ngaso dulu. Coba dah, pelong dah. Enak bener noh, teman-teman. Set deh. Jon-jon dah kalau di sini pokoknya dah. Jon-jon emang. Tuh. Liatin. Lah enak nih emang. Oh iya kan? Set. Anu, tempatnya adem. Tempatnya adem. Pepayanya tuh. Sepundak gua tuh pepaya, pendek banget daunnya. Udah muda banget daunnya, enak banget ya anu buat lalap. Yuk kita jalan lagi mumpung mumpung matahari masih melek. Entar mau kalau udah rada ngincup, gelap jalanannya. Yuk. Nah, ini kita nemuin anu lagi teman-teman. Nemuin apa nih? Bangsa saung juga nih. Tuh. Ya. Oh. Kenceng. Anu bukan kenceng apa sih? Buah bekas anu, bekas Maggi jar, bekas Maggi jar. Cooker, bekas cooker. Tuh, boneka. Frustasi gantung diri. Tuh. Oh, ini mah anu teman-teman, saungnya udah gerombeng, udah pada bolong. Itu juga ngandut tuh. Tuh ada air ngandut kayak orang bunting. No, ya ngandut. Kan air air hujan ngandut nggak turun kayak orang bunting, anu kayak orang bunting. Yuk, kita anu lagi. Kita tuturin lagi. Lihat ya. Bala banget ya. Iya bang, kalau nggak bala namanya bukan di sawah, di mall. Nih, tuh teman-teman. Gue takut ngejeblos, gue aja banyak banget galangan-galangan putus. Oh, sana no. Nah, ono kayak yang asbes terang ono anu teman-teman. Ono ternak kambing, tempat ternak kambing ono no. No, yang asbes terang. Ini kelihatan dari jauh ya. Ono ternak kambing teman-teman. Kambing Atawa apa kambing Garut ya? Pokoknya ternak kambing dah. Soalnya gue lewat situ pesing banget baunya. Bisa kalau kandang kambing kan pesing ya baunya ya. Gitu, tahu ada yang kencing atau yang apa dah, pokoknya pesing ya lewat situ. Set deh. Galak banget ya tempatnya. Padi tuh, pada kering. Anu, apa habis dipotongin. No. No, teman-teman. Masih ada ya tapi gue yang nemenin, nanti ada yang lagi pada nyari lutur lindung. Oh. Enak banget tempatnya, eh. Gitu ya. Cuman sayangnya ini emang kelempengan gua kesini, emang kelempengan padinya lagi nggak gede temen-temen. Emang lagi pada diputesin, habis dipanen, makanya pada gundul tuh. Pun padinya kayak gundul, gundul pacul, makanya pada anu pada botak. Anu nggak, maksudnya padinya nggak gondrong gitu. Kalau gondrong kan bagus hijau ya kalau padi gondrong ya. Ini mah padinya anu udah pada gundul, udah pada dipanen. Tuh, liatin. Ya. Nah. Tuh, apaan tuh gelantungan ayah? Daster teman-teman. Oh, daster. Daster mama. Buat nakutin peking. Peking sama daster takut ya geningan ya. Kirain mah bapak-bapak doang yang takut daster. Peking nggak takut daster teman-teman. Oh, ini buat ini. Buat ngibulin anu, ngibulin peking no. Kaleng, plastik pada digantungin. Emang buat ngibulin peking biar peking kagak makan padi. Tuh. Udah nemu genjer lagi baik tuh teman-teman. No. Tuh ya. Emang enak tempat ini mah. Ah. Nah tuh teman-teman. Ya kan? Udah nemuin genjer baik. Tuh. Apa tuh gantung? Oh kaset. Kaset CD, kaset CD. Wah ilah. Tempatnya ya. No. Emang ini sawah teman-teman. Di sini ini sawah rumah lega bener teman-teman no. Sampai ke sono no. Sampai kompleks sono, terus sono ngalor dulu mah lega bener di sini sawah. Cuman bangsa tahun berapa ya? Tahun 2001 atau 2001 lah udah mulai dibangun. Karena penduduk bumi makin bertambah, makanya di sini disempog lah. Tinggalinnya doang sawah nih yang nyisa, yang lain udah pada dibangun. Tuh, ini doang nih. Ini juga lumayan ya teman-teman. Sekedar buat anu mah ngundur genjer mah. Uduk dah gitu namanya. Kita nggak susah-susah nyari sayuran ke sini mah. Apa gua kalau di sawah mah enak kon. Ada telur kodok. Kita pasak, ya kan? Ada anak-anak kodok buat yang kecil-kecil, kita buat mancing, umpan mancing tuh. Itu kalau di sawah udah cocok banget. Lah. Nyok, kita kesana lagi, Nyok. Tuh. Nah, tuh liatin tuh. Ini anu nih, daster. Tuh daster, tuh daster. Nenek-nenek ini, daster ini. Ini mah ukuran M apa ukuran XL? Apa ngambai banget tuh. Daster, teman-teman. Nyok, teman-teman. Kita lanjut lagi. Pakai kacamata, kerja conggah lihatnya. Ini hormat. Nah, kita lompat ke sini dulu. Nah, loh. Nah, teman-teman. Ini gue udah di batian, cuman beda. Tadi tuh batian sawahnya TV anu putus. Nah, ini mah nyambung ke sono. Oh. Nah. Ini puun anu buat ibu-ibu yang nyusuin. Kan biasanya kan kalau bunting pertama mah susunya kadang-kadang susah keluarnya. Nih, makan sayur katuk biar bedah susunya. Ini sayur katuk buat biar bedah susunya. Sayur katuk di ini dimasak di sayur bening. Nih ibu-ibu nih, kalau misalnya asinya kagak keluar mampet, ini dah nyayur katuk. Nggak usah banyak-banyak, sepanci ya, bedah pokoknya, bedah pokoknya susu itu, asi pokoknya, kuyup ya itu bayi pokoknya. Nyok, kita kesana lagi dah. Nyok. Lihat deh, awas, gua keterajang. Ya ilah, namanya juga gini teman-teman, namanya kita main di sawah mah ya pada kelomot kaki, pada basah lana. Tuh. Pun katuk banyak banget teman-teman. Ini pun katuk ini sebenarnya laku dijual teman-teman. Sikat itu kalau nggak salah bangsa 1500, sama kayak daun singkong, beda-beda tipis. Daun singkong mah gede-gede daunnya, katuk mah kecil-kecil. Tapi fungsinya banyak, bisa ngebedah, bisa buat ngebedah susu. Susu ibu-ibu yang baru bunting, baru beranak, punya anak satu. Nyok. Duh, nah, lihat. Tuh, liatin. Pun pisangnya. Noh. Apa nyapiak banget. Apa nyengsrek kalau kata ndek gue mah. Nyok, kita kesana lagi, Nyok. Ngongsok juga teman-teman. Jalan-jalan ke sawah napas gue kayak entog ngos-ngosan. Tuh, liatin. Nah, tuh. Ini mana nih? Ini bertiga nih, kita ngiri. Kita ngiri teman-teman. Nah. Dan pun apa nih? Kayaknya hijau banget nih. Wah. Pun mangga. Ini namanya pun mangga di tengah sawah. Cuman buahnya pelit, kagak ada buahnya punnya. Kita lewatin aja dah. Kalau ada buahnya kita rambet, kita barang 3 biji mah buat nyocol sambal kacang di rumah. Nyok, kita jalan lagi. Oh, baiklah. Senang banget teman-teman jalan-jalan ke sawah ya. Tuh, liatin dah. Wah, tuh liatin apaan? Tunggak, tunggak nangka bekas sampai geledek ini kayak sepotong. Ah, kalau ke sono mah rada sepi, ngeri ada kantong wewe. Udah sore nyok, kita ke sono nanti balik lagi nyok. Nanti kita sambung lagi di sono dan ngegubuk yang agak doyongan ya teman-teman. Ah, mantap. Duh. Nah, ini cuacanya udah mulai ini teman-teman, udah mulai gelap, mataharinya juga udah merem. Udah jam 5, ya jam lima setengah enam. Nah, gue mau pulang dulu dah. Besok gue sambung lagi, takutnya selempang bini gue nanyain, wah ya gini gue belum pulang. Ya teman-teman ya, buat teman-teman terima kasih banyak nih yang sering nempok channel Jajak Alam dan Petualang, gue terima kasih banyak nih pokoknya. Buat teman-teman mah kagak kebagian apa-apa, kebagian cuma doa. Moga-moga teman-teman diberi kesuksesan, diberi kelancaran dalam mencari rezeki. Pokoknya yang baik-baik dah buat teman-teman. Doain gua juga sama teman-teman biar konten gua bisa menghibur teman-teman, biar channel gua bisa makmur, bisa berkembang pesat gitu teman-teman. Kayak alang-alang di Bulakan. Oke teman-teman, gua nggak mau panjang lebar lagi karena udah sore, takutnya gua ada kantong wewe. Aku tutup aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.